Kalau di turnamen tier tinggi Rins nggak ada deh Mas. Aman udah dinyanyiin Mas. Tolong lah, ini masih nyanyiinnya kurang Rins. Emangnya Ya nggak Allah, tinggi udah dua emang kali guys, gue emang nyanyiin emang. lu. Den molor sih Den. Sekali lagi nggak sih Den? Molor Den. Biar gak mati Rins ya, nyanyiin lagi guys, nyanyiin lagi ya. Boleh boleh. Molot guys. Ya Boleh, Den. Allah, lindungi Sirin. Ya Allah, jagalah Sirin. Petri gua tuh. Ayo. Kelas Den. Wajir kelas Den. Mahal mahal. Untung Den lu nyanyi Den. Mahal. Mahal. Nice. Nice girl. Nonton di iPad kok. Banget Cok. Momennya. Momennya dapet Den. Kelas kelas. Dapet ya momennya, dapet ya. Sampai akhir Mantap mantap. Alhamdulillah dapat lot ya. Dapat napas bro. Diren sudah menggila di sini. Hayabusa kena stun. Nice timing bro. Nice combo. Hayati, Nice. Untung di sini Esme-nya flicker guys. Itu yang gak respect guys. Esme-nya flicker guys di game ini guys ya. Bukan Esme tukang dansa guys kalau flicker tuh guys. Kena CC mati soalnya. Deden efek guys. W Deden guys ya. Mantap ini. Gila. Tim Gila. kesayangan gua. Anjing Lucia anjing kantor bawah goblok. Dapat lord, dua laning, dapat tower tengah 2, mahal banget nih guys. Pressure-nya semakin kenceng untuk RRQ apalagi main carry ya. Carry-nya udah 3-0, bro. Manjurnya nyanyian Deden makanan. Langsung efek gitu ya King ya. Deden bisa end game nggak ini guys? Udah kayak meledak nih. BTW. Respect nggak sih Den? Respect ya. Nyanyi dulu nih, mau naik high ground nih, nyanyi dulu. Jangan nyanyi dulu. Sabar, fokus dulu nih. Ada beda dia nyanyiin King Riz secara langsung terbang ke Abu Dhabi gue. Lu lihat. Dia langsung hilang Yujongnya, bro. Gila, bro. Itu carry free hit, bro. Lihat. True damage. N, let's go. Mau nonton Onyx juga nih, nice. Ayo langsung geser.